Qual é? Qual é? Mo ki sta go? Tudu na paz? Certo. Pessoal, nu ten reagi un vídeo li postadu pa Record sobre funcionários di silos, ok? Uh, un odja títulu, ma nu ben, nu, nu ben acompanha li, nu ta da nos opinion cara podre acerca di cenas, ok? Pamodi, e kuza ki es sa ta fla li ma es sta nun trabadju di skravatura. I ki es dja es ten txeu ténpu es ta labora nes kondison li, undi ki es ka ten, es ka ta pagadu, vensimentu ta pagadu atrazadu, dipôs es ka sta inskritu na INPS, es ka foi kontenpladu ainda na PCFR, Planu di Karga, Karera, Saláriu i Remunerason Salarial, i dipôs tanben E es es ka sta e e es ten saláriu sta pagadu es sta pagadu ku lijeru atrazu ou seja grandi atrazu es sta pagadu tipu di txapu na mo txapu na mo es es fla ma es kre pelu menu ten un saláriu pelu menu di 25 kontus. As situações laborais dos trabalhadores têm sido precárias, conforme Francisco Furtado, que os mesmos se denominam de escravos modernos. Nton, na kazu di meu li, na idadi ki N tinha li, N sta ta ben pidi, nton, ô pa es da-m dimison, pa es da-m kónta tudu kel anu di trabadju ki N ten, pa es dimison. Ô nton, pa es pô-m tudu kel anu di trabadju, pa es fia-m pa N pode ben ten raforma, pamodi dja ki li sta dimás pa mi entra. Bon, i kel sinhor li, el e fla si, Ô, tudu kes anu di trabadju ki N tevi, ki es ka sta paga-nu di forma umanamenti pusível, di un forma dignu, pa es da-m el en forma di indemnizason, ô tudu kel anu di trabadju ki N tevi, pa es pun el na nha riforma. É justu? É justu? Trabadju di ti ki N bira bedju, gósi dja N ka sta pode más. Nton, el ta. Li ki ten un, li ki ten un kuza, El fla ma el trabadja la ti ki el bira bedju. Abo nton, tudu kel tenpu li ka tevi riklamasons, tudu kel tenpu li ka tevi un prokura, tudu kel tenpu li kuzas mante asi, pesoal aseita. El e panha di se, e panha desdi kuandu el era mas joven ti gosi ki dja sta bedju, ka tevi nun midjora, ka tevi nun mudansa, ka tevi nun manifestason, nun luta. Imajina un idadi, un algen di un sertu idadi trabadja ka ka tira fómi kuza tristi. Nos trabadju si ten uns tenpu. Ya, si es ka sta rejistadu na INPS es ka ten direitu a reforma. Kes ben i diretora di Ministériu di Agrikultura ben ku kontratu pa e ben da-nu pa nu sina. Nton nu nega. Nu fla si es ta inklui nos anu di sirvisu ma nu ta sina kontratu. Bem visto, bem visto. É, é, é un kuza, li ka nu indjutu pesoa so pamodi ta trabadja nun área ki undi ki ka ta iziji txeu nível akadémiku, ka ker dizer ma ma é ka algen intilijenti i spertu. Ómi fla, Nu ka ta sina kontratu si nhos ka ta kulhi kes otu anus ki sta la, si nhos ka ta da-nu kel dinheru di tudu kes otu anu. Top! Dja nu pasa pa modi kantu ministériu, di kantu ministériu, Ministériu di Agrikultura, ARFA, i e kantu, ANSA, e kantu, e o mesma koiza, ka ta rizolvenu prublema, pa rizolve situason, e ki si nu atxa nu ten direitu, si es es ta fla pa ka pa ka trabadja ku na privadu, pa ka trabadja ku trabadjador inrigular, pamodi ki nos nu sta inrigular li, nu ten karton di sanidadi, nu ten tudu kuza, o ki es mestenu pa na faze inspeson pa es ka paga multa o ke, es ta karega-nu, es ta leba-nu. Agora. Kel kuza li ke, ke, ke mal. Kel kuza li ke, ke super mal ki instituisons ta faze. Ora ki bu meste-s pa, pa, pa kebra nhos un galhu, pa da nhos un mural, nhos ta karega, nhos ta leba. I ora ki es sa ta meste un kuza simplis i es pidi un salariu di pelo menus 25 kontu, ou seja, si. Kal ki é saláriu ki es sa ta resebe? 15, 10? I kel sinhor i reprezentanti di Siscap, visi visi prizidenti, e fla ma rapaz ta dadu txapu na mo, txapu, txapu na mo, ou seja, un dinheru li tam, tam, kre pa li bro, yeah. Resolvenu prublema di trabaiador, trabaiador, nho é mo nu sta li, e si nu ka ten un farda dretu, nu ka ten nada, nada nu ka ten. Ya, es ka ten uniformi, es ka ten ninhun kuza di proteson, ya, es ka ten nada ki ta riprizenta-s komu funsionáriu di spasu. É un kuza memu dizumanu propi. N ta pega na palavra di sinhor i ki N obi-l ta fla, i skravatura mudernu. Nau, é ka skravatura mudernu, é antiga mesmu. É so korenti ki nu falta pa nu poi. Gaju, gaju li e, e ten, e ten konhesimentu fixi. Primeru, es sa ta fla di kel parti ka ten uniformis i tal. Dipôs, el fla ma tratamentu é dizumanu i algen tinha rifiridu a skravatura mudernu. El fla, Nau, é skravatura antiga, úniku kuza ki sa ta falta é korrenti. Bon, na verdadi sa ta falta alguns otus kuzas ki di la el ta ser konsideradu skravatura mudernu, sin. Kuzê ki é skravatura mudernu? Nhos piskiza viajens di kabuverdianus pa São Tomé i Prínsipi. Kela foi skravatura, nos tudu ten família ki foi skravu la na kel kau la. Mesmu ki es ta resebeba un dinherinhu, bu intende? Bu ta resebe un dinherinhu, bu ka, bu ka tinha un korrenti ta prendeba bo, ma bu ta sufreba di munti manera. I li es sa ta fla di kel kondisons dizumanu, trabadja txeu tenpu, ganha poku, super atrazadu i txapa txapa, ou seja, kel dinheru nen ka kel kuantia talvez konbinadu entri es, ka ten un saláriu difinidu pa es. Na tudu ária, risentimenti nu tevi funsionárius di Sol Atlântiku ki kumesa ta faze manifestasons, talvez es foi intimidadu ou subornadu ki dja es interonpi ses grevi. N ka sabe si kuzas midjora, ken ki sabe si algun kuza midjora pa ladu di gentis di Sol Atlântiku, nhos fla-m. Senpri ta ten manifestasons ki aparentimenti nada ka ta muda, nada ka ta muda i silos. Nhos nhos kontenta ku isu ou nhos manifesta di un forma di ka bai trabadja ninhun di nos di ninhun di nhos duranti xis tenpu má si es faze kela otu funsionáriu ta podu na lugar faxi i la ki sa un prublema di kabuverdianu falta di empatia. Kel-li sa ta pasa pa un tratamentu dizumanu, sen saláriu, sen nada, el ta rikuza trabadja, otu algen ta txiga ta fla, Yo, mi N kre kel lugar. N ta intende-l. Ah, el ten nesesidadis ki kre kuza, má el sa ta seita un tratamentu dizumanu. Izisti un propenson pa un algen submete a skravatura novamenti pamodi nesesidadis ki el ten. I u ki ki ta faze-u si odja? Si nos tudu rikuza trabadja la, saláriu di la ta aumentadu, saláriu di la ta aumentadu i nos tudu nu ta sai ta ganha. Infelismenti kel é un prubléma ki ten na munti ramus laboral di Kabu Verdi interu. Kes li, es é un pokus algen, ménus di 10 algen ki sta la ta manifesta, má é es ki é kes funsionáriu ki ta da ses vida duranti anus i anus déntu di kel lugar la. Ken ki é di direitu? Nu faze es video li anda un poku mas nhos komenta a vontadi li na komentariu ta da nhos opinion ta splika ten kuzas ki mi nka sabi splika pamodi mi nka ten nka konxe nada di direitu uniku kuza ki nsabi di direitu é brasu direitu bu sa intende nhos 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 da nhos opinion li di baxu i nu faze kel video li anda muito obrigadu kel é bu nigga Jay Pires.